Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus yom. Xws li lub sij hawm tam sim no ces kuv yuav muaj ib qho nyuag teeb meem los yog ib qho nyuag xov xwm tshaj tawm no mas yog hais rau peb cov kwv tij phooj ywg cov uas hais ncaj qha tias cov uas pib ua YouTube tshiab tshiab rau tam sim no, lub sij hawm tam sim no no mas yom. Ces kuv hais rau nej hais tias yog nej xav hais tias nej tus channel tsis raug kev txhaum nyob rau saum YouTube ces nej yuav ua li cas no yom. Ces kuv yuav hais qhia rau nej txhua leej txhua tus. Xws li kuv, kuv twb tsis paub tias twb muaj qee leej qee tus hais ntau ntau los lawv keej thiab txawj tshaj plaws, tiam sis mas kuv hais raws li qhov uas kuv paub hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj tsis raug txhaum cai, thiab peb yuav ua li cas peb thiaj li mus đăng ký rau lawv xwb los tseem raug txhaum cai los yog mus nias xub tiv tam rau lawv es tseem txhaum cai no na. Ces kuv yuav hais rau ib tsoom phooj ywg hais tias yog nej twb paub lawm no ces thov kom nej qhia peb kom tshaj qhov no mus. Ho yog cov tsis tau paub no ces tig los ntawm no na, los ntsia ntawm no na. Nej cov uas nej twb txawj lawm no ces nej tsis tas los saib li lawm, ces nej yeej paub paub li lawm. Ho cov uas tsis tau txawj thiab kov nyias pib ua zoo kiag li kuv tus no na yom, ces nej ho los, es yog leej twg ho txawj tshaj no los hais qhia tuaj rau saum huab saum cua rau kom peb txhua leej txhua tus tau saib thiab tau ua kev kawm, tau paub mus lawm yav tom ntej, es ib leeg txawj li ib leeg. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg na yom. Ces yog nej txawj lawm ces nej tsis saib lawm na, ho cov tsis tau txawj no ces thov nej ho los saib ntawm no thiab ua lub siab ntev ua lub siab loj saib es thiaj li nkag siab hais tias yog li cas rau li cas no yom. Yog li ntawd ua ntej no na yom, ces nej yuav los saib hais tias yog li cas thiaj li txhaum cai thiab tsis txhaum cai no yom. Ces nej ntsia ntawm no na yom, ib tsoom phooj ywg, nej ua siab ntev tos thiab na, siab ntev tos zog. Ces kuv lub nyuag xov tooj no los xov tooj quas dev xwb na yom, ces dab tuag kawg xwb ces xyov yog ua li cas li lawm thiab no yom. Ces nej ua lub siab ntev thiab na, siab ntev zog tos zog me me thiab. Kuv los kuv lub siab ntev thiab, ho nej los nej ho ua lub siab ntev zog thiab no mas yom. Ces nej ua lub siab loj thiab siab dav, ho los nrog kuv ntsia ntawm no seb nws yuav ua li cas peb thiaj li tsis txhaum cai no yom. Ces nej siab ntev ntev na kwv tij na. Txawv kawg li na. Nej lub siab ntev thiab os. Ok, tau lawm. Ua ntej ces peb yuav mus ces peb mus rau lub no. Xws li txhua xov tooj ces yeej muaj txhua txhua yom, ces kuv yuav mus rau lub no. Ces nej siab ntev tos na, siab ntev ua lub siab loj thiab, kuv tso siab thiab no mas yom. Ces nej lawv ntsia na. Yog li ntawd ces ua ntej peb yuav mus ces leej twg lub kuj muaj muaj lub YouTube no na, lub YouTube no mas yom. Ces nej los saib ntawm no, cov uas tsis tau txawj los tsis tau paub qhov nyuag pib ua, nej los saib thiab no mas. Kuv ho piav txog me me hais tias yog vim li cas. Yog li ib tsoom phooj ywg thiab tsoom uas qhov nyuag pib ua YouTube tshiab tshiab no mas, nej los ntsia ntawm no na. Ces ua ntej nej yuav mus pab txhawb nqa rau ib leej tus twg ces nej yuav tsum ntsia thiab paub kom meej kom tseeb hais tias yuav ua li cas thiaj li tsis txhaum cai hais tias nej twb ua yog thiab los tsis yog. Ua ntej tshaj plaws, yog nej yuav mus pab ib tug es xav kom lawv rov pab tuaj nej los sib pauj no los, ces nej tsum ntsia ntawm no. Ua ntej yog nej mus txhawb nqa luag ces nej yuav mus li no na. Nej yuav mus txhawb nqa luag ces luag yuav txhawb nqa tuaj nej los yuav tshwm sim los yog luag paub tias nej yog tus twg rau tus twg ces nej nkag rau lub no na, nkag rau lub no. Ok, mus na. Piv txwv hais tias yog nej mus txhawb nqa luag lwm leej lwm tus es kom luag paub thiab pom txhawb nqa tuaj ces nej mus no na. Nej mus ntsia ntawm cov no, ntsia ntawm ib yam qhov no. Yog nej tsis txhaum cai na, ces nws yuav muaj li xws ntawm no yom, ces muaj hais tias muaj tib neeg tuaj txhawb nqa koj tshiab no, ces yuav tawm tag nrho rau ntawm no. tawm tag nrho, lawv sau ntaub sau ntawv tej yuav tshwm sim tag nrho nyob rau ntawm no na. Ces kuv piav li qhov uas kuv tau pom thiab tau paub xwb yom, kuv kuj tsis yog ib tug tias keej keej li, kuv yog ib tug tha mab da tsis paub dab tsi li thiab thiab, tiam sis mas kuv piav rau qhov nyiag pib ua tam sim no na yom. Ces nej ua ntej nej mus tshawb ntawm no, ces yog nej tsis txhaum cai thiab yog lawv hais tias yog ib tug uas txawj es lawv pab rau nej ces yuav tshwm sim ntawm no los yog sau ntaub sau ntawv tshwm ntawm no na. Tiam sis mas kuv pom coob leej ntau tus phooj ywg kuj sau ntaub sau ntawv tuaj es tsis tshwm kuv tsis paub na yom. Kuv pom qhov uas nws kuj tom kuv cov neeg mas kuj ncig tiag tiam sis mas tsis paub yog tus twg na. Ces kuv hais li no, vim yog nej ua tsis raug txoj kev txoj cai nyob saum YouTube tshiab tshiab no mas yom, ces nej tsum nco ntsoov hais tias ua ntej qhov tseem ceeb tshaj plaws nej yuav mus pab nias rau lawv los yog pab đăng ký rau lawv na, ces nej yuav mus tshawb lawv cov video saib li 3 mus 4 nas this los yog 3 mus 4 phút, ces nej thiaj li mus nias đăng ký rau lawv los thiaj comment rau lawv ces thiaj tsis muaj kev txhaum no na. Tsis muaj kev txhaum vim li cas? Nej ua zoo saib na, vim yog nej ua li ntawd ces nej mus nias rau lawv thiab nej sau ntawv nej tsis saib lawv cov video mus li muaj txaus lub sij hawm li ntawd no ces yuav ya nkag tag huv si nej cov ntaub ntawv thiab nej sau ntaub ntawv tuaj ces ya nkag tag tom thoob khib nyiab no. Qhov thoob khib nyiab kuv mam piav rau nej qab zog. Ces nej yuav tsum nkag siab li no, ua ntej nej mus pab đăng ký los yog pab sub tiv tas rau lwm tus es kom lawv pom tseeb thiab paub meej tias nej yog tus twg rau tus twg ces nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej mus saib lawv cov video uas txog 3 mus 4 nas this mas nej thiaj li mus sub rau lawv ces thiaj li tsis muaj kev txhaum. Ces nej ntsia ntawm no na, kuv yuav rov qab tawm mus tom no lawm. Ces nej ntsia ntawm no na, ntsia kiag ntawm lub no, txhua txhua lub xov tooj, peb cov siv xov tooj mas yog feem coob peb cov Hmoob Nyab Laj na, feem coob 90 percent yog cov siv xov tooj tag nrho xwb. Nej ntsia kuv mus hauv lub no, ces yuav ua li cas peb thiaj li paub no yom? Kuv lub ces ho txawv zog lawm ces kuv mus li no na, kuv mus saum no, ces yuav tshwm sim ntawm no. Yog leej twg lub tshwm zoo kuv lub mus kiag ntawm qhov no xwb. Mus kiag na. Nej ntsia zoo zoo na kwv tij na. Ntsia zoo, nej thiaj li hais tias cov tsis nkag siab los thiaj nkag siab no yom. Ua ntej nej yuav mus no ces nej yuav tsum mus li no na. Mus saum peb teev no ua ntej, saum ceg kaum no na. Saum peb teev no ua loj no mas thiaj pom tseeb no mas yom. Mus saum no. Ok, nej ntsia na, yuav mus kiag rau ntawm qhov no, qhov no txhua leej txhua tus yeej paub lawm, feem coob yeej paub ntau tiam sis mas nej tsis paub tias nej mus pab đăng ký lawm cas. Kuv twb hais ntau ntau zaug los yog qhov qee zaug rau lwm tus channel tiam sis mas zoo nkaus muaj ib txhia phooj ywg kuj tsis nkag siab li. Yus twb hais no tiam sis mas tseem sau ntawv tuaj tias phooj ywg kuv pab koj lawm es koj pab kuv thiab. Zoo nkaus tsis tshee zoo nkauj na yom. No ces tsis zoo nkauj pes tsawg rau peb tus channel thiab nej tus channel no na yom. Ntawm koj thiab peb ces tsis luaj ti na kwv tij na. Ua ntej nej tseem nkag mus qhov no, nej nkag mus qhov no lawm ces xws li kuv twb tsis tau nkag, nkag kiag mus no mas nws yuav tshwm hais tias muaj ntaub muaj ntawv ntau ntau lawm no ces nej tias kuv hais tias ya nkag tom thoob khib nyiab yog li cas yom. Nej mus rau ntawm no, rau ntawm yus daim duab no mas yog daim duab no na, daim duab no kuv dai ces nej dai ces nej nkag rau ntawd. Kuv hais rau cov tsis tau txawj qhov pib ua tam sim no no mas mus rau ntawm yus daim duab, yuav mus li no lawm, mus rau ntawm kênh của tôi no na. Qhov no ua loj no mas thiaj pom tseeb kom nej nkag siab thiab no mas yom. Nej saib, mus kiag rau hauv los, nws yuav tshwm zoo li no lawm. Ces nej mus rau qhov no mas coob leej ntau tus phooj ywg kuj sau ntawv los yog comment tuaj rau kuv tiam sis mas zoo li uas lawv ua tsis raug cai ces ya nkag tas thoob khib nyiab ces kuv tau muab nws tshem tawm lawm na ib tsoom phooj ywg. Nej tsis txhob xav li cas thiab, yus ua ib zaug lawm yus yuav tsum saib kom meej ces yus thiaj li paub. Ces ua cas ua ntej nej mus, kuv mus kiag lub YouTube studio no yom, nej yuav mus đăng ký los rau lwm tus ces nej yuav tsum los saib lawv cov video. Qhov no mas tsis yog kuv lam ntxhua, qhov no muaj tseeb tseeb na. Txhua leej txhua tus yeej paub txog qhov no yom, tiam sis mas feem coob yeej tsis tau paub thiab. Ib txhia kuj keej keej haib haib lawm. Nej mus rau qhov no na, nej mus rau lub no yom, nej mus rau lub tim kaum no, lub no, pom tshuaj meej na. Kuv yeej niam lub no na, nej ntsia zoo zoo, nej nkag rau lub no es ya tom thoob khib nyiab no ces nej thiaj paub hais tias nkag rau qhov twg no mas yom. Cov phooj ywg na, xws li tam sim no yom, twb cov no na, cov no, cov no no mas yom, cov no mas kuj yog tsis muaj txhaum cai dab tsi na, tiam sis mas kuv muab tshem tas qhov nyuag muaj ib tug thiab yom, ib tug nyob no na, tiam sis mas kuv tsis tau nkag siab saib yog tus twg rau tus twg, ces kuv yuav tsis, yuav qhia nej tias ya nkag tas thoob khib nyiab no ces ya nkag tuaj no lawm ces kuv tshawb tsis tau nej, kuv tsis paub yog leej twg na yom, ces kuv yuav nrhiav tsis tau nej nyob tom yus tus YouTube uas liab liab ntawd lawm ces kuv yuav mus pab tsis tau nej lawm, los yog kuv yuav tsis teb rau nej. Nej sau ntawv tuaj kuv yuav tsis teb rau nej, los yog yuav tsis đăng ký rau nej lawm no. Ho yog cov raug kev raug cai ces txhua leej txhua tus kuv yeej xav tias pab huv tib si thiab no yom. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Thaum uas peb tsis tau txog ib tug tib neeg zoo kiag li peb cov no ces peb yuav tsum ua rau raug kev cai mas. Mas thaum raug kev cai lawm, mas tom qab ntawd saib yus txaus tib neeg thiab txaus 4000 sij hawm saib, saib YouTube puas yuav qheb txoj kev kaj siab rau peb, peb lub neej puas yuav tawg paj txi txiv, tawg paj los twb tau coj, txi txiv los twb tau noj, tawg paj los tau zoo, txi txiv tau ntoo no na. Ib tsoom phooj ywg ho ntsia los ntawm qhov no thiab, nej ho nkag siab txog kuv qhov no no mas yom, ces kuv yuav mus no. Ces kuv muab ua ploj ploj no tsam ces tau qaug thiab siab siab rau cov phooj ywg. Ces piv txwv na yom, tus phooj ywg no kuj sau ntaub sau ntawv tuaj zoo kawg thiab tiam sis mas zoo ib yam kuv hais nej tej zaum nws tsis saib yus cov video nto li 3 mus 4 nas this ces nws raug nkag tom thoob khib nyiab ces yog qhov no ok qhov no nkaus na. Qhov no nkaus ces nws yuav raug lawm ces yeej tsis kuv muab tshem tawm, tam sim no kuv tsis tau tshem tiam sis mas kuv muab piv txwv no, muab tus ib qho no piv txwv ua li thiab muab hais qhia tias ya nkag tom thoob khib nyiab ces kuv mus tshawb tsis tau nej lawm, tshawb tsis tau nej tias nej yog tus twg rau tus twg lawm ces kuv pab tsis tau tuaj ib yam pauj rau nej no no ces nej tsuas nkag siab li no tsoom phooj ywg yom. Yog hais tias peb xav ua tiag tiag li peb tus channel peb xav ua kom loj tiag tiag, kom zoo tshaj plaws tiag ces peb yuav tsum ua raug kev raug cai me ntsis thiab peb tsis txhob lam tau lam ua lam tau lam sau ntawv hais tias yam tsis raug kev tsis raug cai. Yog hais tias tsis tau qhov zoo no los yeej meem comment tias ncaj qha tias ua phooj ywg tsis tau qhov no xwb, tsis txhob mus muab sau ntawv ua dog ua dig mus pab txhawb nqa lawv ces kuj ib qho zoo tiam sis mas txhawb nqa yuav tsum muaj txoj kev ncaj ncees me ntsis no yom. Cov phooj ywg ho nkag siab li ntawd thiab no yom. Ib tsoom phooj ywg ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog hais tias leej twg ho paub tshaj no los ho tham tawm los yog tshaj tawm rau saum huab cua peb txhua leej txhua tus ua txoj kev kawm thiab txoj kev paub no mas yom. Ces yog li ntawd, yog nej qhov tseem ceeb ces los hais li no xwb, yog nej xav ua tiag tiag nej tus channel nej xav ua kom tiag tiag, ho yog tias peb lam ua dog dig xwb ces kuv hais ncaj ncaj hais tias zoo tshaj plaws ces peb tsis txhob ua lawm. Vim lub sij hawm nkim nkim peb lub sij hawm li na, ib tsoom phooj ywg na, ua YouTube no tsis yog dog dig li na. Txawm hais tias koj yuav mus hu nkauj, yuav mus thaij qhov ub qhov no, yuav mus thaij kwv tij neej tsa, yuav mus piav txog yus lub neej, yuav mus piav xov xwm rau kuv ntsia yog tsis yog ib qho yooj yim. Koj muab lub sij hawm ntev los koj yuav tsum thaij tau, koj coj los kho tau, koj li tso. Yog nyob rau toj siab tseem tsis muaj internet hab ces thiaj li ua tiag nyuaj tshaj thiab. Poob poob peb lub sij hawm ces peb cov sij hawm ntawd ces yog kuv xav tias peb muab ua lwm yam ces kuj ua tau ntau ntau na. Peb mus ua qhov ub qhov no lauj, mus nrhiav noj nrhiav haus lauj, ua liaj ua teb ces kuj tau ntau ntau lawm. Tiam sis mas cov sij hawm no mas me me no tiam sis mas xiam xiam lub sij hawm koj mus xauj no na, yog koj mus xauj no ces yuav nkim nkim peb lub sij hawm, ces peb yuav tsum ua raug kev raug cai me ntsis thiab. Ces yog leej twg ho paub tshaj no los ho hais tawm peb yuav txoj kev kawm na, tsoom phooj ywg na. Ib yam kuv hais, yog nej saib lawv cov video tsis txog npaum lub sij hawm 3 mus 4 nas this ces nej mus nias rau lawv ces yuav ya tuaj tom thoob khib nyiab na, ces nws yuav tias raug txoj kev txhaum no mas lus Nyab Laj tias có thể xử phạt no na. Tiam sis Hmoob ces xav tias yog ya tom thoob khib nyiab lawm xwb, ces nej tsum nkag siab li no. Ces ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg ho tig los saib, yog nej pom qhov video no es yog muaj tseeb thiab yog kuv hais yog lawm no los nej ho comment tuaj, ho yog nej xav hais tias nej twb paub lawm no los kav liam thiab no mas yog cov phooj ywg ho txawj lawm no los ho thov qhia sau ntawv los yog thov qhia tawm tshwm sim saum huab saum cua rau peb txhua leej txhua tus es peb tau paub tau kawm tias tij laug los yog phooj ywg koj tsis tau txog qeb kawg nkaus thiab koj tsis tau txog qhov uas ib no los hais qhia na. Ua tsaug ntau ntau, yog leej twg paub no los ho hais qhia tuaj rau peb, peb thiaj li ua ib txoj kev kawm thiab ua ib txoj kev paub mus lawm yav tom ntej. Peb lub neej nco ntsoov tias peb lub neej tseem tshuav ntev ntev lawm tom ntej na. Paub hnub no xwb tsis paub tag kis, paub peb tseem ciaj xwb tsis paub txog hnub tuag ntawm peb no ces peb tsum txawj sib hlub sib pab, hais lus kom zoo kom mog. Nej nco ntsoov hais tias yog nej pom kuv qhov video zoo thiab tsis zoo no los pab comment los sau ntawv tuaj rau kuv thiab es kuv li xaiv lub tswv yim los yog paub txog qhov twg kuv li tham txog qhov ntawd thiab qhia rau peb rau lawm yav tom ntej. Ho yog leej nej tias ua yog kuv lam hais xwb no los comment tuaj es kuv tias kuv muab tshem xwb, tsis muaj dab tsi li yog. Qhov no mas kuv hais tawm ntawm kuv tus kheej xwb ho tsis yog kuv tias kuv mus kawm qhov twg los mas tseev kom nej txhua leej txhua tus ua li no lauj, nej ua li no mas thiaj yog raug kev ria xwb. Qhov no mas kuv tsis muaj kev kawm li na, kuv kawm hauv kuv lub siab los xwb yog. Ces ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg, nej ho muab lub sij hawm los saib thiab. Yog nej mus pab đăng ký los xub tiv tam rau ib tug ces nej tsum nco ntsoov mus hais tias saib lawv cov video mus 2 mus 3 mus 4 nas this mas nej li thiaj li mus đăng ký rau lawv mas thiaj tsis muaj kev txhaum thiab sau ntawv mas tsum sau kom zoo zoo, txhob hais tias kuv pab koj lawm koj pab kuv no yog. Hais tias ua qhov video kuj zoo kawg los haib kawg los ok kawg los ib kawg los nyob zoo phooj ywg, I love you tej, kuv hlub koj koj hlub kuv, qhov no mas zoo kawg nkaus na phooj ywg na. Ces nej tsum nco ntsoov li ntawd, yog nej pom ces pab share thiab pab nias đăng ký rau kuv thiab, kuv ua tsaug ntau ntau. Pab txhawb nqa rau kuv tus channel no seb saib txog thaum kawg puas muaj lub neej puas yuav tawg paj txwv txwv na mas. Ces ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg nej muab nej lub sij hawm los ces kuv tawm mus lawm na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau na.